Killissaneq qaangersimava? Siunertaanngilaq inuit ataasiakkaat annersinnissaat. Taanna aamma tusagassiutitut nalunaaruteqarpunga, ajuusaarutigalugu. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk nuliaallu Facebookimi allaatigereerlugit illuatungiliuttut siuttuata tamanna peqqissimissutigaa. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumup siulittaasuata Aleqa Hammondip Facebookimi allaaserisaa isornartorsiorneqaleraluttuinnarpoq. Illuatungiliuttut siuttuat Facebookimut ima allappoq issuaaneq. Naalakkersuisut siulittaasuata nulia aammalu aatsitassanut naalakkersuisup nulia qanoq nuannaartigissappat suliassanut angisoorsuarnut inatsisissap tuviunneqarneranut qinersisoqannginnerani allamik oqarfiunngilaq ilami taakkua aatsitassarsiorfinnik ingerlatsimmata issuaaneq naavoq. Siumup siulittaasuata Aleqa Hammondip Facebooki atorlugu inuttarsiuinini ajuusaarutigaa inunnillu ataasiakkaanik annersitsinissi siunertarinnginnikkaluarlugu oqaatigalugu. Siumullu siulittaasua peqqissimivoq. Siunertaanngilaq inuit ataasiakkaat annersinnissaat. Taanna aamma tusagassiutitut nalunaaruteqarpunga, ajuusaarutigalugu. Siunertaanngimmat uanga sulininni inunnut ataasiakkaanut annersitsinissara. Taamaakkaluartoq inuttarsiuilluni upissussineq Facebookikkut atuartartunit akorluarneqarpoq. Ilaat saqqummiussamut ilaliisut, ilaallu assuarliisut. Avammulli isummamik saqqummiussisoqareerpoq. Kisianni uanga nammineerlunga siunertarinngilara inunnut ataasiakkaanut annersitsinissara. Taamaattumik taanna pippat soorunami ajuusaarutigeqaara. Aamma neriuppunga siunissami soorunami uanga inuttut isigineqarnera, inuttut isigineqannginnama kisiannili politikeritut aamma akisussaaffimmik tigummiaqartutut taanna nammallugu pissavara. Aamma taanna kisianni siunertaralugu sulissuunga. Facebookip naalakkersuinikkut soqutigisalinnik atorneqarluni sunniuteqarnerlussinnaanera ungasinngitsukkut takuneqareersoq inuiaqatigiilerisumit tikkuarneqarpoq. Ukiarmi Landstingip katersuinerisa nalaani imaattoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq kalaallisut oqaaseqarmat taavalu sorlaap siulittaasorisimasaaninngaanniit uparuarneqarluni taanna kinguneqartinneqarpoq. Taanna immaqa sanillersuutipajaarneqarsinnaavoq taava qanoq taanna isummerfigineqassava. Apeqqullu taannarpiaq Aleqa Hammondimut ingerlateqqipparput. Tassa inuup nammineq nalunngeqatigiinnissutsini aallaavigalugu atussavaa. Aamma inuup ataasiakkaap nammineerluni nalilersussavaa suna allassanerlugu. Facebookilli qanoq aammalu sutigut atorneqarnissaa suli ilinniagassaasorineqarpoq. Malunnarpoq qanoq atorneqarnissaa Facebookip taassuma suli nalornissutigineqartoq imatut inuinnaat akornanni ulluinnarni nalunaarutitut atortarpaat aammalu immaqa quiasaarniutitut atortarlugu ilaasalu aamma isumaminnik annitsivigissallugu. Aleqa Hammondip Facebookimut allataa naalakkersuisunut ilaasortat Inatsisartunullu ilaasortat arlallit isornartorsiorlugu aamma qisuariaateqarput. Kulusummi erngup akuanik bakteerissanik quperlunilluunniit qularnanngitsumik ippernat quperluinik annertuallaarujussuanik nassaartoqarnera maanna uppernarsineqarmat Kulusummi najugaqartut imeq imertinnagu qalatitseqqaartaqqullugit innersuunneqarput. Uani sapaatip akunnerani imermik misissueqqittoqareerpat inerneri takkuteriarpata qalatitsinissamik innersuussaneq atorunnaassanersoq attatiinnarneqassanersorluunniit uumasut nakorsaqarfiannit paasissutissiissutigineqarumaarpoq. Jyllandip avannarpasissortaani kalaallit ilinniagaqorusullutik qinnuteqarsimasut amerliartoraluartut ilinniakkaminnik naammassinninngitsut amerligaluttuinnartut Aalborgimi kalaallit illuata nalunaarusiaanni takuneqarsinnaavoq. Ilinniakkanut assigiinngitsunut siorna qinnuteqartut 79-iusut 2008-mi 36-upput. Ilinniakkaminnik naammassinnittut 2008-mi 23-usut siorna 2011-mi 28-upput. Aalborgimi kalaallit illuata oqaatigaa ilinniakkamik aallartittut nutaat ilarpassui ilinniakkamik sivisuumik aallartitsisimasut taamaattumillu naammassinnissimasutut nalunaarsorneqarsimanngitsut oqaatigineqarluni. Ilinniakkaminnik naammassinninngitsut amerligaluttuinnarneranut pissutaasoq tassaaneqarneqarpoq ilinniakkami piumasaqaatinut naammassinnissinnaasimannginneq, ilaasa qallunaatut pikkorippallaannginnertik pissutigalugu unitsitsiinnartarnerat ilaatigut pissutaatinneqarluni. Juullimut poortukkanut ullut nassiussivissat kingulliit maanna saqqummiunneqarput. Poortukkat Danmarkimut umiarsuakkut nassiussassat qaammatip matuma ingerlanerani nassiunneqartussaapput Danmarkimut juullertinnagu angutissappata. Kitaani illoqarfinni timmisartukkoorlugu nassiussiniaraanni kingusinnerpaamik decembarip ulluisa qulinganni tamanna pissaaq. Tunumiit siusinnerulaartukkut nassiussisoqassalluni. Allakkanik ullut nassiussivissat kingulliit illoqarfimmiit illoqarfimmut assigiinngillat ulluilu takuniaraanni post.gl-imut iserluni tamanna paasiniarneqarsinnaavoq. Danmarkimiit nunatsinnut allakkanik nassiussiniaraanni decembarip 14-iata missaani tamanna pissaaq. Qaqortumi mittarfiliortoqassappat Narsarsuarmiut Eqqaamiuilu siunissartik pillugu ernumapput. Pilersaarusiortoqarneranilu malinnaatinneqanngitsutut misigisimallutik. Naalakkersuisut Qaqortumi mittarfiliortoqarnissaanik ukioq naatinnagu inassuteqassamaarnerat Narsarsuarmiunut ernumalersitsivoq. Ernumassuteqarpugut matineqassappat Narsarsuup nunaqarfittut aammalu mittarfittut annermik matineqassappat piginnaasat taakku pigiinnarusukkaluaratsigu ataqqamani. Narsarsuarmut pilersaarutit pillugit Narsarsuarmiut malinnaatinneqanngitsutut misigisimapput. Naalakkersuisut kommunalbestyrelsi Narsarsuarmi ataatsimiititsinerani kingullermi tusakkat. Taavalu borgmesterimi saaffiginnissutigisartakka tunngavigalugit tusagaqartarpugut. Angallannermut naalakkersuisoq aqutsisuniit saaffigineqarsimanani oqarpoq. Paasisaqarusuppatalu saaffigineqarnissaminut tikilluaqqusivoq. Tassavik silagittukuluuvoq. Ernumaneq Kommune Kujallermi borgmesterip paasilluarsinnaanerarpaa misissuisoqarneqarlugulu. Tassa soorunami ernumassutissaqarpugut naalakkersuisuninngaanniit kalerrinneqarnikuunnginnarpoq taanna aallaavigalugu. Kisianni tassa naalakkersuisut neriorsorpaatigut kingullermik ataatsimeeqatiginerani misissortillugu Narsarsuarmi siunissami inuussutissarsiornikkut suut periarfissaanersut aammalu taakku aallaavigalugit Narsarsuup siunissami nunaqarfittut ingerlaannarnissaanut qulakkeerinninnissaq. Nunaqarfimmi mittarfeqarfiusumi innuttaasut 140 150-illu akornanni amerlassuseqarput. Amerlanersaat tassa 120 mittarfeqarfimmi sulisut akileraarutitigut isaatitsisuummata Narsarsuaq atorunnaassappat kommuni aningaasatigut annaasaqassangatinneqarpoq. Ukiorpassuarni mittarfinni suligamik piginnaasat tunngavigalugit aallakaajumaarput. Taamaammat innuttaasut ikileriaateqarneranut kinguneqarsinnaavoq aamma aningaasatigut annaasaqaatit annertulaartussaassapput. Qaqortumili mittarfiliortoqarpat Narsarsuarmiut nooqataasinnaanerat periarfissaasorineqarpoq. Mittarfimmi sulisut assigisaallu maani mittarfeqalernissaanut isumaliaqatigiissutap oqariartuutigaaa maani sulilersinnaanerat. Taamaattoqassappat Narsarsuaq inuerutingajassammat inuussutissarsiutit suut ingerlanneqarsinnaanersut nunaqarfimmi aqutsisut takujuminaatsippaat. Takornariaqarfiusinnaanera aatsitassarsiulernissarlu neriuutissatut kiserngorutissaapput. Sissigagissaartuuvoq aammalu illorsuarnik pigisaqarluni. Taamaammat aatsitassarsiortut aamma soorunami takorloorsinnaagaluarparput immaqa arlaatigut taqqamani atuisinnaanerat periarfissarsiorneqarsinnaasut. Neriuppunga aatsitassarsiorniartut maani eqqatsinni tamakkununnga periarfissanik ujartueqataajumaassasoq periarfissarsioqataallutik. Kujataani mittarfik pillugu Naalakkersuisut ukioq manna naatinnagu inassuteqassasut angallannermut naalakkersuisoq Jens B. Frederiksen qanittukkut oqaaseqarpoq. Ilinniartitaaneq pillugu immikkut iliuuseqarneq 2005-imi aallartinneraniit ullumimut ilinniagaqartut 1600-nik amerlanerulerneri iluatsimmat inuusuttuaqqat 16-iniit 18-it tikillugit ukiullit aamma immikkut aappagumiit iliuuseqarfiginiarneqalerput. Inatsisartut aamma Naalakkersuisut ilinniartitaaneq pillugu immikkut iliuuseqarnerat 2005-imi ukiakkut aallartinneqartoq sunniuteqarluarsimavoq. Og den har jo medført, at vi er gået fra i oktober 2005 at have omkring 2.700 unge mennesker i gang på uddannelse efter folkeskoleniveau. Tamatuma malitsigisaanik oktober 2005-imi inuusuttut ilinniartut 2.700 missaaniissinnarlutik ukioq manna oktoberimi nunatsinni nunattalu avataani ilinniartuusut 4.300-upput. Kisiannili aamma inuusuttut 16-iniit 18-it tungaanut ukiullit immikkut iliuuseqarfiginiarneqalerput. Taamatummi ukiulinni ullumikkut 800 ilinniakkaminnik aallartitsisimanngillat. Det er fordi, at som Skat- og Velfærdskommissionen blandt andet påpegede, så er det meget vigtigt, at vi får dem i gang hurtigt og sige, hvis ikke du får adresseret dem, når de er unge i 16. Pissutaavoq taama ukiullit immikkut iliuuseqarfigineqarnissaat akileraartarnermut atugarissaarnermullu isumaliaqatigiissitap nalilermagu. Taamatummi ukioqarnermi nalaanni ilinniakkamik aallartitsinngikkunik inuunermik sinnerannut tamanna sunniuteqartussaammat. 2013-imi aningaasanut inatsisissami inuusuttut immikkut iliuuseqarfigineqarnissaannut 16 million koruuninik aningaasaliisoqarpoq. En ekstraordinær indsats vil starte her i 2013. Immikkut iliuuseqarnissaq 2013-imi aallartissaaq. Ilinniakkanik unitsitsiinnartartunut siunnersuisarnernullu immikkut ittunik iliuuseqareerpugut. Kisianni tassa aamma 2013-imi immikkut iliuuseqaqqissaagut. Inuusuttuaqqalli 16-iniit 18-it tungaanut ukiullit qanorpiaq immikkut iliuuseqarfigineqarnissaat suli inissivinngilaq. Vi forventer, at der ligger en beslutning i starten af 2013 på de mere konkrete initiativer. Naatsorsuutigaarput 2013 aallartisimalernerani qanorpiaq iliortoqarnissaa aalajangiiffigineqarumaartoq. Ilinniarnertuunngorniarfinnili ilinniartut ukiukinnerulernissaat neriuutigineqarpoq. Hvor vi har en gennemsnitsalder på knap 20 år. Ilinniartut agguaqatigiissillugu 20-t missaanni ukioqartarput. Sulili ukiukinnerullutik meeqqat atuarfiannit aninerminniit ilinniakkamik aallartittalernissaat neriuutigaarput. Nunatsinni inuusuttuaqqat 16-it aamma 18-it tikillugit ukiullit ullumikkut 2500 missaanniipput. Uapoogi nutaaq oqaasersiuut ilinniusiorfiup oqaasileriffiullu suleqatigiillutik saqqummersippaat. Taannalu ilaatigut oqaasersianik kalaallisut taaguuteqartinneqalertunik nutaarsiassartaqarpoq. Oqaasersiut saqqummersoq oqaatsinik nutaanik aamma saqqummersitsisoq ilinniartut ilaannit pissangatigineqarpoq. Ilaanni pissangageqaara tusagaqannginnama aamma suna oqaatsit nutaat ilanngunneqarsimanersut. Taakku takunissaat qilanaareqaakka. Pissangageqaakka. Aamma torrageqaara kalaallisut massakkut ateqartinneqarmat. Oqaasersiut siornatigut Aapoogimik taaguuteqartoq danskisuumiit kalaallit oqaasiinut nutsikkamik oqaasertaqartoq nutaaq saqqummerpoq. Tassanilu. Tassa oqaatsit ujartugassat amerlanerujussuupput. Atia allanngornikuuvoq. Ila Uapooq sunaluunniit Uapoogiisinnaavoq. Kisianni maannakkut una immikkuullarissumik kalaallisut taamatut ateqalerpoq, atortaarpoq. Saqqummersinneqartorlumi ilinniartunit atorluarneqarsinnaavoq. Allaqatigiinnikkut, attueqatigiinnikkut allakkullu kalaallisut taaguutit nalileqqajaasinnaasarpagut qallunaat taaguutit atorneqartarnermut soorlu aamma assersuutigalugu atuarnitsinni qallunaat oqaasii atorneqartarnermut. Taava una tassa pitsaassaqaaq quppilaarsinnaallugu kalaallisunik qanoq taaguuteqartut. Taakku aalajangersimasut oqaatsit atugassagut. Oqaasileriffik ilinniusiorfillu suleqatigiillutik oqaasersiuut 8000-inngorlugu naqitatut saqqummersippaat. Oqaatsit uunga ilanngussuunneqartut. Aatsaat oqaasilerisunit akuerineqaratta aatsaat ilanngunneqartarput. Uuma suliarinerani ajornarnerpaasimavoq oqaatsinik piiaanissaq atorunnaartunik, taanna ajornarnerpaasarpoq. Kisianni atuisut inoqatigut apeqqutaasarput suna atulissanersoq, sunalu atorunnaassanersoq. Saqqummersinneqartumilu oqaasersiat oqaasiliortunit ilaatigut kalaallisut taaguuteqalertinneqarsimapput. Oqaasersiat ilaatigut immaqa uani oqaasersiatuunneq atornikut maannakkut kalaallisut ilaat oqaasertalersorneqarput. Assersuutigalugu downloaderpaa uani pisoqqami. Taava maannakkut aavaa. Ila oqalunnitsinni ulluinnarni nalinginnaanngornikuugami. Nammineq inuit atuisut, atuivileriartorneq malillugu aamma nalunaarsuineq ingerlattaratsigu. Saqqummersinneqartumi oqaatsit nutaat saqqummersinneqartut saniatigut allannguutinik aamma peqarpoq. Assersuummik takutitsilerta. Assersuutigiinnarlugu tassani ullumikkut oqalunnermi immaqa aamma allannermi sungiunneqaleraluarpoq taanna soorlu ernup nukinga. Kisianni uani ernup nukinganik allaqqavoq. Akuerisat taakku ilinniusiorfillu oqaasiliortullu oqaaseriffiillu taamatut suleqatiginerani aaqqissuunneqarput. Oqaasiliortut aalajangerpaat una uuma allaqqanissaa. Allattaatitsineq imatut. Pilersaarutaavorlu atuarfeqarfinnut tamanut nassiussuunneqarnissaa. Tassa atuarfeqarfiit, meeqqat atuarfii, taavalu aamma allat ilinniarfiit, soorlu Ilinniarfissuaq GU-llu nassiunneqassapput. Uanga nammineerlunga pigerusussinnaaqaara. Opgaveleeraangama ilaanni pingaartumik atorfissaqartittarakku. Oqaatsit ataasiakkaat soorlu puigeqqajaasarlugit. Oqaasersiut saqqummertoq piffissami aggersumi ilinniusiorfiup nittartagaatigut aamma atorneqalersinnaassaaq, tamannalu suliarineqaleruttortoq Katja Frederiksenip oqaasileriffimmit oqaatigaa. Tassalu Qanoruumi takutissinnaasagut tamakkuupput, aqagu isiginnaaqqinneqarsinnaavugut, unnussiorluarniarisi.